ШоллагӀдар, вайцига бала болаш латташ дола хӀама, вай лорат ца деш. Лорат ца деш аьлча-м харцахьа хургда из. Саг вахар, марсийсага юкъера талхаш дукха моттигаш я вайна, къоастар дукха да вайна, йитар дукха да вайна, цӀагӀахар дукха да вайна, цӀакхувлар дукха да вайна. Тахан тайп-тайпара да из. Хьалха оалар из, е боккхий нах, арара заман чухь саг йитай яхаш дола хӀама дар. Тахан саг цӀаенай аьнна, саг хьаяьккхай аьнна, саг цӀайоалаяьй аьнна, тайп-тайпара ала йиш йолаш да, тайп-тайпара сурташца хулаш да вай из фусам йохаяр. ТӀаккха тхона дийшача наха бехк боаккх цхьаволча, а саг муш метте дӀалуш моттиг хул вайна, валлахӀи, яла ца езачун саг луш моттиг хул вайна, яла езачун из ца луш моттиг дукха я вай. Из фу яхар да аьлча, яла ца езача, яла езача яхаш, иштта къоастам даьд из, даьр да. Къоастам даьд шариӀато, шариӀато даьр яхац, моллагӀа яр хьайоалае йоахац хьога. Хоза лена, тайпа бахьан долаш, рузкъа бахьан долаш, дин бахьан долаш, кхувл кхалнах, пайхамара йоах, са умматах бола кагий нах, оаш дин лаьрхӀа, дин хьалхадаьккха йоалаелаш саг, йоах. Беркат хургда шоана, деларгда шо, дог гӀоз хургда шун, тӀехье дика хургья шун, дин теркалделаш, хоза йий ма хьежалаш, таро йий ма хьежалаш, фусам ма хьежалаш, фусам ма хьежалаш яхар фуд аьлча, из да баьхий ба уж, балхат ба уж ма хьежалаш, динца йий хьажалаш, фусам динца, да динца ва, нана я, ше я, иштта йоалаелаш. Пайхамара вайга аьннар из да. Саг дӀайохийтача, дӀалучунга аьнна дац пайхамара, моллагӀчунга хьанӀаргвеначунга гӀадвахе саг дӀалелахь. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فانكحوه». Шоана зоахалол тӀадеча, шун саг еха нах баьхкача, из шун саг ехаш вола зӀамсага динни гӀулакхи шиъ дицлаш. Хьал дин дицлаш, гӀулакх дицлаш. ГӀулакх яхар тахан вайнах дий вай, вай вайнах гӀулакх да. Вайнах гӀулакх Ӏаддита, вайнах гӀулакхаца бала боацаш, ну, ламаз, марха да. Ца яла бакъо яа хьа. ХӀана аьлча, вайнаха юкъе латташ дола гӀулакх, пайхамара из خلقه йоах, хулукъ гӀулакх да из, хоза гӀулакх да из. Хоза гӀулакх хӀара къаманца къаьста да, хӀара къаман ший хоза гӀулакх да. Масала, тахан эрсий ба иман дилла. Вайна юкъе лораде дезаш дола хӀамаш царна юкъе лораде дезац хьа. Цар хьона бехк боаккхаргбац, е къаванчо, е къоначо, вайна юкъе бехк боаккхаш дола хӀама, вайна юкъе эсала лоархӀаш дола хӀама, вайна юкъе ийрча лоархӀаш дола хӀама, царна юкъе иштта лархӀац из. ХӀана цар Ӏурф, цар Ӏадат, цар гӀулакх кхыча тайпара да, Дала иштта кхеллаб уж. «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا» яхаш дола аят цу хьакъехьа да из. Башха-башха, тайп-тайпара къамаш да шо, тайпаш да шо, Ӏадаташ тайп-тайпара да шун, гӀулакхаш тайп-тайпара да шун, йоах. ТӀаккха алал пайхамара йоах: «من ترضون دينه وخلقه فانكحوه». Динга хьажалаш, мишта ва из, малагӀча наькъаца лелаш ва из, наркоман ва из, молаш ва из, узаш ва из, Ӏуйракхе лелаш ва из, маьждиге ва из, динца ва из, ший къаманца ва из, ший къаман юкъе латташ долаш дола хӀама лорадеш ва из, ший тайпанца, ший фусамаца оагӀув лоацаш ва из, дӀахаьда ва из, мича ух ца ховш, шийна ловча цхьаннахьа дӀаухаш ва из, маьждиге ухал из е кхыча ухал из, наха хийра ваьнна ва из, ший къам ца лоархӀаш ва из, ший къаманца латташ долаш дола гӀулакхаш дезац яхаш ва из. Тахкалаш йоах вайга, тахкалаш, хьажалаш йоах пайхамара. ХӀана, «من ترضون» яхар, «ترضون», шо раьза дале, шоана мегаш дале яхар да из. Ай, Ӏа тахка ца тахкача, Ӏа хаьтта ца хаьттача, раьза хила йиш йий Ӏа? Хьона из малав ца ховш хилча, хьона из валла вий ца ховш хилча, из мича лела хьона ца ховш хилча, тӀаккха вай из хӀама лорадац. «إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد». Оаш иштта цу наькъаца шун саг йигар, йоалаяр, зоахалол шун цу наькъаца ца хуле, фитнати, фасади даржаргда шоана, йоах. Фитнат яхар питам, зулам, дов, шов, йитар, къастар, жерой баржар, зина даржар, дезал айлакхе балар, дезал да воацаш бисар, нанах къастар. Нанас биса дезала фу дезал хул? ДукхагӀа мел бараш, нанас къа а хеташ, хьеста а хьесташ, харц наькъа тӀа боал. Бийсан хана чу а хац, цул тӀехьа муш новкъоста дӀакхет. ТӀаккха цу муш новкъосто ваь-ваь муш моттиге дӀавуг. ДӀабехьалу, харц воал, да волча метте чӀоагӀа волаш, ший дин долаш вола да, ший ханна маьркӀажа ламаза хана, пхьера ламаза хана, ший дезал, ший коа соцабу, кхалсага вӀаштӀехьадалац из. Дуккха зулам хул цох, цох йоах из пайхамара. Оаш из нийса йигари шун, йоалаяри, яхтари шун нийса деце, цун динцеи гӀулакхагеи хьажа-хьажа шун из ца хуле, моллагӀчунга оаш из дӀаелча, цу моллагӀчо ютаргья, цу моллагӀчо зулам дергда, харцо лелаергья, из моллагӀа вар Хьажа веза хьо, хӀана аьлча, саг маьре яхари, саг йоалаяри, иштта цхьа берий ловзар дац из, совгӀата Ӏалуш дола циска дац из, тахан Ӏа циска делча, са циска фу хиннад ма оалий, тахан ваха вай цхьаволча, цхьа Ӏадаташ ма дий вайна цискаш телаш совгӀата. Саг я из Ӏа маьре да, фусам я из вӀашагӀйолаш, пайхамара уммата керда фусам Ӏоткхетар да из, пайхамара уммат дебадеш долаш дола бахьан хьаоттар да из. ТӀаккха из бахьан нийса хьаде йоах пайхамара. Ший умматага йоах цо из, вайга йоах из, нийса хьаде из, цӀена леладе из. Сона бала ма бе, йоах пайхамара. Пайхамара бала яхар фу яхар, фу бала ба цун? Уммати, уммати яхар из веций? Даькъаза ма далда са уммат, гешт де са уммата, даькъала де са уммат, Везан Даьла. Кхайкаш вар из веций? ТӀаккха вай харца бакъа дӀа а телаш, харца бакъа хьа а кхувлаш, мала йоалаю ца ховш, хьанна цӀагӀара йоалаю ца ховш, хоза сибат да, хоза куц да аьле, цун нана фу деш я, цун нана малагӀча метте лелаш я, цун нана ший мара мутӀахьа йолаш яхай, яхай яц, цун нана ший маьрцӀашца барт яхай, яхай яц, ца хьожаш, яхай еце, фу бахьан хиннад, малх бехке хиннав. Тахка йоах вайга деррига, хьажа йоах вайга. Ший мараца барт йоацаш яхача кхалсага йоӀ хьайоалаеча, цӀаккха хьоца барт хургьяц из. Ший нана-вешийна хьакхеяьй из, цунна бӀаргадайнар из да, кхы дӀадувца дезаш дац из меттаца, хьо барт ма хилла яхаш. Цунна бӀаргадайнад ший нанас, ший марах, ший даьх, укхун да ва из, укхун наьна мар ва из. Фу дувцар цо, фу оалар цо, сардам цо боаккхаш, яппар цо цох еш, кхыдар оалаш, хьа ма хозий йоӀ? Хьакхийнай из цу нанаца яха яхаш. Тахан хьона бе башха дац из. Хьо зӀамсаг ва, хьона кхалсаг еза. Хьога йоах из пайхамара. Хьо 15-ра ваьннав, йоах пайхамара. Ай, мел йоалаю хьажалахь, дин дицлахь, цун нанага хьажалахь, наьна-нанага хьажалахь, даь-нанага хьажалахь, кхалсага ирс, ДНК оал хӀанзара меттала, дӀадехьадоалаш да хьона из. Уж генаш дехьайоалаш я хьона. Хьона хетар хургдац хьона. Хьона хетар хургдац хьона. Хьона хеташ беса хилац хьона ер. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ер сий доацаш саг хиннай оал Ӏа, хьа нанас, хьа дас. Сий доацаш саг из хиннай ала, вай дин доацаш нах хиннад ала деза цар. Вай хӀаманца бала боацаш нах хиннад ала деза цар. Вай цу лохача гӀулакхаца мара кхы бала боацаш хьайоалаяьй ер наьха саг ала деза цар. ХӀанз хьажа бац уж шоаш мел йоалаю. ТӀаккха цигачара вайна боккха бала хул, вай къаман бала ба из. Вай къаман бала ба из. Пайхамара уммата бала ба из. Пайхамара санна аьннад из ший бала бецаре, Ӏадат мара мишта дезар из. БӀарчча къамаьлаш хьа а ца деш цу хьакъехьа. БӀарчча жайнаш Ӏаламнаха Ӏомаяздаьд цу хьакъехьа. Саг йоалаяр, куф яхаш цхьа хӀама да, вӀаший нийса оттар да из. ВӀаший нийса отташ беце, дино бехк баккхац. Укх къонахчоа из кхалсаг цунга ца елча, ер тоба даь ва, эли кхелийла, е къаракъ ма, е ламаз ца деш хиннав ер, тоба даьд укхо. Е кхалсаг ший 7 шу даьлча денз ламаз долаш, цӀаккха харц хӀаманца доккха ца деш хьаена, из кхалсаг цунга дӀаяла шариӀато декхар дац вайна. Нийса вац из, йоах, цу кхалсага. ДӀаяла мегаш ма йий из? Мегаш я из. Амма бакъда, оаш цун саг хьахьаллац. Хьалац. Ӏа тоба даьд 20 шу даьлча. Хьо 20 шу даллалца ламаз ца деш лийнав. Хьо нийса оттац укхун. ШариӀато Ӏояздаь ма латт уж деррига хӀамаш. Деррига хӀамаш дийца-дийца, жайнаш Ӏодахка-дахка, йоазонаш, 15-лагӀа бӀаь шера чу хьачу ма даьннадий ислам дин, цӀена долаш дола дин, из деррига хӀама лорадеш. ЦӀена даьла, Ӏадала хьачудаьннад из. ТӀаккха вай уж хӀамаш ца дувцара, ца хьехара, вай кегий наха бала хилац, ший малагӀча наькъа тӀа лела, ший хьанех дӀаветталу, ший мича ха йоаю. Цун мотт ший мичча хана дӀавахача, шийна саг хьаяла еза. ТӀаккха наха оал: «А Даьла, шо дийша нах хьа а даьхка, оаш зоахалол а даь, дӀаелар аз цу сага». Ай, тхо дийша нах я, шо доккхий нах я, шо дийша нах я, дӀай-хьай ца ихаш далац вай. ХӀана аьлча, дӀай-хьай ихар хьашт кхоачашдар пайхамара суннат да. Наха йоах: «ЗоахалгӀа гӀо сона, хьанехкац». Хьо дӀа а вахе, хьай зоахалгӀа, иштта вайтав со, иштта йоах наха. Шуца гаргало е лов цу наха. А хьо вена даь дӀаелар оаха, хьо вена даь, со вена даь саг яла езац, хьога ма аьннадац, е Къуръан аяташ, е пайхамара, со веча, хьо веча, из веча, дӀавар веча, саг дӀале аьнна. Хьога йоах, дин дисте, гӀулакх дисте, фу саг ва хьажий, из а из, дисте-дисте, хьай деррига а. Хьона зоахалгӀа хьатӀадеча, хьай саг дӀале йоах тӀаккха. Е ца луш йита йоах. Амма бакъда цун дин лартӀа дале, цун гӀулакх дика дале, таро яц, балха вац, дай балха бац, е дийша вац яхаш саг дӀа ца луш ӀотӀаийнар вий, цун бехк хургба. Далла хьалхашка хургба, пайхамара хьалхашка хургба. ХӀана аьлча цу пайхамара яхар дохадаьд цо. Фитнати, фасади доаржадара бахьан эттад из. Из да. Цо ший саг дӀаелланзар хьанехка. Из балхат вац, из хьаким вац, цун да хьаким вац, цун нана балхат яц аьнна. Е цун цӀа дац, е цун таро яц аьнна. Из бахьан дар, гӀулакх дар зӀамсага, дин дар зӀамсага. Ший фусаме вар, ший тайпан вар, ший улица тӀа вар, ший юрта вар, ший юкъера нахаца вар, юкъера хӀама царца юкъе вар. Укхунна меганзар из, сона меганзар из. Сона везар хьаллар вар. Дика машен тӀа вагӀаш, са йоӀа дукха хӀамаш хьачукхоаш, фуннех деш Москве, Магасе квартире аз Ӏохоайергьяр. Со фитнатан да лоархӀаргва, со фасад доаржадаьр лоархӀаргва, хӀана аьлча, аз пайхамара яхар динзар. Со иблисага тайжар. Вот из моттигаш я вай къоастае езар. Вай кагийча наха йовза езаш моттигаш я уж. Вай кагийча наха вай цӀагӀа дӀадувца дезаш да уж, даьша да уж. Маьждиге зӀамига ха я фу ер рузба. 15 минута, 20 минута, 30 минута, 40 минута хьехам болба Ӏа, саг чувода, юха кӀирг кхы бӀаргагуц. Дай ба из дӀахьеха дезар, кагий нах, мишта хила деза шо, хьал иштта да шоана, вай дино иштта йоах шоана, вай да из, со ва из сайчун, хьо ва из хьайчун, хӀаравар дӀахьеха дезар. ТӀаккха кагий нах яхь йолаш ба, кагий нах са долаш ба, кагий нах иман долаш ба, амма бакъда вайна из мегаш хилара, мега мотташ цар фуннагӀа хьаду. МоллагӀа хьаду цар. Хьачухай машина чу воккха саг из. Ай, дӀайоде, дӀалала еза ер-м оал. Ай, зӀамсага мотт да, воккха саг ва, дӀалала еза йоах, дӀалала еза ер. ТӀаккха воккха саг тахан ва, кхоана вац цун уллув. Кхоана дӀалоал цо, вай чутехе нах боабу цо. Ай, селхан цун уллув вагӀачо аьлар, дӀалала еза ер-м дӀайоде. Иштта керта дика боацаш хул цхьабараш. ТӀаккха зӀамсаг толхаваьр из ва, яӀни вайна ха деза хьехам дӀабе. Воккхавар вий, воккха хила веза из. Воккха хила веза, со а веза, хӀаравар веза. Ай, фу дувц хьажа веза, Даьла, кхоана фу дергда укх зӀамсаго, хӀанз яхар аз укхунга дӀалала. Сах да вай, сах дац вай, сах хила яц. Сах да вай, Далла мутӀахьа хила, сах да вай, Даьлах кхера. Цига дӀакхача вай сах дац, ханна арадовла дезар вай. ХӀанз вай боарама дӀадаха деза вай. Вай сах да, вай хӀанз дӀалала еза. Е воккха саг ва, сах дале, дӀалала еза йоахар. Керта чу иштта дӀачӀоагӀдалар зӀамсага. Кхоана зӀамсаг ва сах. ЗӀамсаг ва. ДӀалаьлар машен кхоана, ший цхьаь ва е новкъосташца, ва е зоахалол, ва е зӀамеш ба, хӀанз вай зӀамеш нах боабаь моттиг. Цу боккхагӀчар уж кегабаь деш да хьона уж хӀамаш. Мишта кегабаьб уж? Могаду вай царна из машен дӀалалар? Вайна дезача хана мегаш хул из. Вай тезет долх, вай хьоалчагӀа долх, вай тӀехьа дусаш да, Ӏалале машен, оал вай зӀамсагага. Укх кагийча нахага дӀахаьттача, царна нийсденна хургда из дукхача. Цу боккхийча наха дӀалала оал шоашта уллув багӀачар. ТӀаккха кхоана цу зӀамсага из дӀа а лаьле, зулам хьаду. ТӀаккха цудухьа йоах аз, кагий нах кхетаме хургба вай, царна нийса кхетам дӀалой. Кагий нах нийса лелабу вай, царна нийсдар дӀаоале. Вай оале, ца оале, кагийча наха шоай декхар тӀера доалаш дац. 15-ра ваьнна саг мукаллаф ва, бехктокхаме ва, къематдийнахьа ше хьа мел даьча хӀаман, ше хьа мел даьча хӀаман мискъазаррат миссел долаш ва, дика а во Далла хьадухьал оттадергдолаш ва. 15-ра мел ваьннар. Цудухьа боккхий нах аларах, дийшача наха оалар, ца оалар яхаш доацаш, хӀаравар ший бехктокхаме волга ховш хила веза. Иштта моттиг я шоана, иштта балаш да шоана вайна латташ. Цудухьа закат дӀателаш боацараш, тикаш яраш, шоай закат лораде. Саг йоалаечо ше мел йоалаю хьажа, саг йохийтачо ше хьанга йохийт хьажа. Вай хӀама цӀа тоаде дола ца лой, вай къаман чӀоагӀа зе кхеташ латт шоана. ЧӀоагӀа сагото я шоана из, 10 шу хӀанзчул тӀехьа даьлча, 30 шу даьлча. Вай цу хана фу дар вай даьр? Мича хиннаб, дийша нах мича хиннаб, имамаш мича хиннаб яхаш, цу хана делхаргда вай? Ну, тахан дӀадувцача хана дӀахазац вайна ер. Тахан хьадувцача хана, хӀара маьждиге имамас дӀадувцаш, саг ехийтар, саг йоалаяр, саг йитар, тахан хьахозаш дац ер. Долаш да из маьждиге, дӀаара ваьнналча дийнахьа, ва цига моттиг я аьле, нийслу тхона из ваха везаш, саг юташ, саг ше йодаш, саг цӀа йохийташ, цӀа йоалаеш, нийслу из. Ну, цул тӀехьа вай делхар да, вай делхар цул тӀехьа пайда хургдац шоана, тахан сомадовла деза шоана вай. والحمد لله رب العالمين.